Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayan. Intay ibasa ti Salmo 34, versikulo 8. Da kayo amismo ti mangtakwat iti kinainbag ti Apo. Nagasat ti tao nga agkamang kenkwana. Papagayan, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno, kenya. Apay nga na pulos ti danom. Ayan ta anak mo, tapay asa na nagsakdo. Saan pa ya si Mangpet? Amangan no adaman inringpas dan a project da. Adula amin. Tiyak matin nakasakto, tasangsangpet ko. Napanak na kilabada ija ayan da Mrs. Lagring. Ibagam itanak mo, tamasapang agawid, tapnog sakdo. Sana day tala papakpakan tam muna. Awan pa'y serbina. Arnold. Buisit kit di kastoy apyag. Ala, ingkag sakdo. Tapno at dati pagdiramos ko. Kan tapno makaluto ka maten. Sige. Hay, nagadayulakit di nga minin ayat ubog. Ingkagit din. Nagadupay lang ipagpagam. Wan inakon. Ala, agina na kapailaan. Intun maminsan, masapa ka nga agawid Iti kasta, makasakdo ka pa'y. Uwan, angkal. Awan lang arudan ti serbim. Sakit ka pa'y ti ulo. Arnold, dinangraman ti anak ko. Tapnog na kam. Sobrakan Apay, adda ka di karbengam amang dangran iti anak ko. Awan babain mo. Neta, kayat mo tasikat ti danugak. Ha? Huston, sumardang kayon. Huston, nanang. Kaya't kakasarita, sakbay amaturog ka, anak. Anya tibagam, nanang. Anak, kaasi ka pa'y. Ha? Kunak no iti panakiasawa ka ni Arnold. Kat maipaay na ti pamatagtimay sa nga amakan ka. Ngam saan matgayam. Nanang. Iso anak ka ikadeng akon, anak. Anya ti kayat mo asawan, nanang. Makisina akon ka ni Arnold. Nanang? Wan anak ko. Kat pakawanan na ko ma. No idi ko mapay, anak kisina akan ko na. Nalabit asaan ka naglaklak iti kinaranggas kan ko na. Nanang? Pakawanan na anak ko. No anya ti kadeng mo, isun ti masurot, nanang. Anak. Agtawanak idi ti tartin. Kat pulos ajak marik na ti pamatag ni Uncle Arnold. Kunak ngamin no naragsakta, no makiasawa akan kwa na. Ngam nagbidutak gayam, anak ko. Iswa pumanawtan di ti balay na. No day tati kunam, nanang. Ala anak, ingka nga rodin maturog. Tamasapat ang agrubat inton bikat. Mapantapay laang iti balay ti gayam ko. Sapay awan tinaluto. Sapay awan tao dito balay. Lorna! Lorna! Isalbag ka babae. Apay nga awan. Sa tino nga ta tinapnapanan na. Nasapak lapim manaw ita agsapa. Ita, awanan ti tao dito balay. Sa mabisina kan. Kat awan tinaluto. Bumwarak man laing. Sa pulik man ti awanan bay na babae. Agraman ti anak na. Sa dino nga ta tinapnapananda. Apay akas taterupam amasabat kao. Arnold. Makapungpung tutak. Gaputawan tinadanon ko at tao balay. Sapay mabisinak. Dalor na nga agina. Nakaigam da iti dadakkel abag. Agtalaw da kanaw. Anya? Kasta may tikunada, Arnold. Agtalaw da kanaw. Unlor na, maawatan kayong agina. Naimbagkit di tapim manaw kayon ije balay ni Arnold anakidan na Dora. Sa bagay, saan kayo matanag kalay sa? Saan aya? Saan? Gaputa di na kayan.
Awan nga rod ti parikot. Kun uray man pa'y nagkalaysa kayo. Saan arumbang nga ibantay mo latan ti bagim kan kuana? Ta nakakaasi ka laeng. Nang runa launay ti anak mo. Dora, Idi pa'y lang nga imbagak ken kaapanawam laeng ti kadenden ng alalaki. Ngamin, awan mo't laeng ti pagsayaatan nyo nga ipaay na. No di kat pasig apan nakapasakit ti laknak amoy nyo. wan nga rod, Dora. Sige, agyan kayo pa'y laeng nga agi na itibakan ti asilid dito'y sirok to'y balay. Kat saan kayo nga agabang, gaputa maasyanak kada kayo. Agyaman akbunay, Dora. Day talaeng, tamangtad kalata iti para silaw, Oray basit laeng. Wan, kat agyaman akunay. Nay, apay, Arnold, masaksakit ka kaday. Apay akaslag kakapsot ka, nakatugaw dito'y paraangan yaw. Uwan, tata. Agtarangkaso aksamot tan. Padpadaanak na agsubli ni Lorna. Ang awan mat. Ay na, baro, saanen nga agsubli ni Lorna ken ka. Gaputa saan na kan, amaanusan. Di mo mo't nga min ida impatag, barok. Pinagbalin mo la ida ababaunan. Sakit, rangga sampay, ti anak na. Kwa. Makitkitak dayta, barok. Iso asaan alimod ti ugaling. Nauyong ka iti anak ni Lorna. Tata. Anya nga ita. Pinanawan da kan. Barok. Nasaysaya at no agbalbaliw kan. Ket ibalait mo ti Diyos iti biyag mo, barok. Dayta ti kasayaatan nga inkaaramiday. Anya? Amom, barok. No awan ti Diyos iti puso. Awan tinasayaat apagbanagan ti biyag mo. Nang runa iti masakbayan. Masakbayan? Wen. Apay. Namnamaem kade nga agturong kanto ijay sa di Gloria. Numatay ka? Ni. Anya mo tanday tangay bagbagam data. Kasla ibagbagam mo na mataya ko. Naangro na amo mo ta masakitak. Dayta ti kinapudno, Arnold. Ita ta si bibiyag kapay. Nasken nga imbitaramon ti Diyos iti pusom. Iti kasta, agsayaat ka. Ti panagraem iti Diyos. Iturong na ka iti nasayaat abiyag. Tata. No agbuteng tayaw, ken agtulnog tayo iti Diyos. Nasayaat to ti kasasaad tayaw, baraw. Kasta tinapasak ijay Biblia. Ala, tainak mangala iti agas apang trangkasaw. Uwan, tata. Tinasayat. Inak tumot agpa-check up iti doktor. Inta mga ng Jerome. Agpada tamot nga dabalon na. Uwan, Diana. Mapantay ti sigod apang panganan ta. Datalaang ti agbalbalon. Dagiti dadduma, ket agaw awid da. Dagiti dadduma, ket mangmanganda iti kantin. Asidag ngamin ti balay dagiti dadduma. Ngamda ta, adayo. Isa may mayat nagbalon ta. Ha? Naangker Arnold? Ha? Umasidag dito'y ayan ta. Sige, kasaray tamlat ta. Basta si putam ang mga nudangran na ka. Jerome. Uncle Arnold, Kumusta kan? nasaya at matangkal.
Ada trabaho ko dito daya. Kaya't malabasak ti pagadalan niyo. Apag isumat na nakita ka. Uncle, Mabit lang ha. Adtoy. ha? Awatom ko mabarok. Naimbag lang ay gatang mo kadagiti masapsapol mo. Uncle, Alan, awatom mo. Naimbag lang maitulong ko kun ka. wan nanang, sangaribo da ito inted ng Uncle Arnold. Apay ka nga inikan na ka iti kwarta. Igatang ko kano iti masapsapol ko, nanang. Nakaskas daaw, anak ko. Kasla nagbaliwan ng Uncle Arnold, nanang. Nasaya at nga rod no kasta. Nagyaman aklatan idi inawat ko ti kwarta. Nulakat ta si pupuso nga inted na, awan ti parikot. Wan nanang, kan ko nanapay, asaya atek kano ti agadal. Taigatangan nakto kano iti sapatos ko, into nagradwarak. Ha? Kastamet ti ko nanang, kan nakasingsingpot kanyak, saanan akas iti sigod, abinubugtak amin apan nakisarsarita na kanyak. O anya, nabasam ka day tay inted ko ababasaam, Arnold? Uwan tata. Tunggal rabi abasbasaag. Nasaya at no kasta. Kat umay kan tumanen makimisa intun Domingaw. Ta umay manen ni Padre Anton amang misa kada tayo. Uwan tata. Ay na, naragsakak parakin ka. Gapo iti panagbaliw mo, paraw. Tata. Ken ad-adda pa ay amaragsakan ti Diyos, baraw. Tata. Ket ituloy mo lang ti panagbaliw mo. Ket iti ikakamang mo kenkwana. Sika mismo ti makatakwat iti kinaimbag na, baraw. Uwan nga rod tata. Kunana nga raw tay minsahi ijay simbaan. Da kayo amismo ti mangtakwat iti kinaimbag ti Apo. Nagasat ti tao nga agkamang kenkwana. Tata. Isu nga ituloy mo ti agbalbalew, baraw. Ituloy mo ti agtulnog iti pagayatan ti Diyos. Nanang, nakitak da Uncle Arnold ken Tata Mando asimrek iti simbaan. Wan anak, nakitak mat. Makimisa pa'y gaya min itan ni Uncle Arnold. Kasta ti damag ko. Nasaya at mat, talaga siguro ang nagbaliwan, nanang. Ala, umay kakitin. Umunagtan, anak. Kumusta kayo dito pagnanaidan nyo? Nasaya at kami mat dito eh. Naragragsak ti biyag mi nga gina, nga oray awang ka. Lorna, pakawanin na kiti naglabas. Sapay lang ko ma, tamaik ka na kiti gundaway ko amang ipakita iti panagbalbaliw ko. Arnold. Nagbalbaliw ako, Lorna. Kayat ko kumangagsubli kayo ni Jibalay. Kayat ko asulnitan tinagkurangak kada kayo. Nang runa unay ka ni Jerome. Iso pang nga asim ko ma. Ikan nag iti gundaway ko amang ipakita iti panagbalbaliw ko. Mala, isimpayon dagiti gamit yo. Sige. Nagbaliw ti balay mo, Arnold. Ni, nabaliwan ti balay mo, Uncle Arnold. Limawa mo't. Wana, para kan kamot laday ti abalay. Ha? Arnold? Jerome, pakawanan na kiti naglabas at tawtawan, ha? Di kagdanag. Tatalaga ang nagbalbaliw akon. Uncle Arnold? Amom, naimbag unay ti Diyos. Ngamin, sipod kim mamanga kankwana. Agsasarunumot ti bendisyon na kanyak. Arnold. Nakastrega iti trabaho, Lorna. No pa'y gardinero kong driver lang. Umdas mo ti sweldok. Nasayaat mo kasta. Ngam ti importante. Naghasataklat ta. Gaputan am amok ti Diyos. Arnold. Ken, wen gayam, Lorna. Kayat kung agkalay sata. Ay ayatan ka, kat ikalay saka.
Tadyak kahit nagdandan na talatan. Ti kayat ko, kat agkalay satan. Maragsa ka na, gaputan nagsublay dagiti agina, king ka, Arnold. Wan tata, kat agkalay sa kamin ka ni Lorna. Da kayo ti may saninong mi. Ay na, ala hapay kid din asaan, baraw. Tata Fausto, agyaman akunay kan ka. Kapo iti pamagbagam kanyak. Nakaamirisak. Isungay ta, naragsak akon. Kan nagsubling iti sidong ko da Lorna. Gapo tayong panagnag ko ti panagbaliw ko. Wan, barok. Kat ituloy mo ti agbaliw. Ituloy mo ti kumamang iti namarswa. Tada ita ti rumbang nga ramidin tayaw nga anak na. Ti kanayon ako mamang kinkwana. Kat matakwatan tayaw ti kinaimbag ti Diyos. Lorna, agyaman ak iti Diyos, tanakikalay sa kakanyak. Kanagyaman ak, gaputa naragsak kayo niya agina iti sidong ko. Gaputa impakitam ti panagbaliw mo. Kan impakitam, anapatag kami nga aginakan ka. Day talaeng, tasaan kayo ang maipaayan iti narang ay apanagbiag. Amumat, adyak kalikaguman tinarang ay apanagbiag, Arnold. Tinapatag kanyak, ti panagbaliw mo. Kan tinapod no apanagayat mo kanyak, kan ti panangipatag mo iti anak ko. Namnamam nga ipaay ko dayta, Lorna. Itapay, tanagbalbaliw akon. Ket, kanayon tang agpinalagip, Lorna, ha? Anas ken ni agtuloy tayo ako mamang iti Diyos. Ket agtuloy ngayon tayo takwatan ti kinaimbag na iti biyak tayo. Datayo amismo ti mang takwat iti kinaimbag ti Apo. Ket nagasa ti asino man, ako mamang ken kuana. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.